Dünyanın en soğuk yerinden yüreğinizi ısıtacak bir hikaye geliyor. Dans eden penguen masalı başlıyor. Uzak, çok uzak bir yerde, sonsuz beyazlıkların, uçsuz bucaksız buzulların ve masmavi gökyüzünün bir araya geldiği Antarktika adlı soğuk ama büyüleyici bir diyarda kocaman bir penguen kolonisi yaşarmış. Bu kolonide binlerce penguen her gün balık avlar, yavrularını korur ve hayatta kalmak için birbiriyle yardımlaşırmış. Ama bu kolonide bir penguen diğerlerinden biraz farklıymış. Onun adı Pico'ymuş. Pico doğduğunda da farklıymış. Diğer yavrular kayıp düşerken yürümeye çalışır, balık tutmayı öğrenmek için sabırsızlanırken Pico sürekli kendi etrafında döner, kanatlarını sanki dans ediyormuş gibi savururmuş. Henüz minicikken bile buz üzerinde kayarak döner, garip adımlar atar, sonra kendi kendine gülermiş. Bir gün annesi ona sormuş. "Picocum, ne yapıyorsun öyle?" Pico neşeyle cevaplamış. "Dans ediyorum anne. İçim kıpır kıpır. Sanki müzik varmış gibi." Annesi onu sevgiyle izlemiş ama endişelenmiş de. Çünkü penguenler arasında dans etmek diye bir şey yokmuş. Pico'nun hareketleri garip ve anlamsız sayılıyormuş. Zamanla Pico büyümüş. Diğer penguenler onun tuhaf davranışlarını fark etmeye başlamış. Her sabah erkenden kalkıp güneş doğarken buzların üzerinde dönüyor. Ayaklarını yere vuruyor, kanatlarını çırpıyormuş. "Bu ne yapıyor böyle?" demiş yaşlı penguenlerden biri. "Dans mı ediyor?" "Ha ha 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 ha. Penguen mi dans eder?" diye gülmüş genç penguenler. Pico alaylara maruz kalmış. Ona tekerlekli Pico, kaykaycı kuş gibi lakaplar takmışlar. Bazıları onunla dalga geçmiş, bazıları ise onunla konuşmayı bırakmış. Ama Pico dans etmeyi bırakamamış. Çünkü dans ederken kendini özgür hissediyormuş. O anlarda tüm buzullar onun sahnesi oluyor, gökyüzü seyircisi oluyor, rüzgar müzik gibi esiyormuş. Kalbindeki ritmi susturmak istememiş. Geceleri herkes uyurken Pico sessizce koloniden uzaklaşıp yalnız başına dolunayın altında dans edermiş. Buzun üstünde dönerek yıldızlara ulaşmaya çalışırmış sanki. Kendi yaptığı minik besteleri mırıldanır, her adımı bir nota gibi hissedermiş. Bir sabah yer titremeye başlamış. Okyanustan garip sesler gelmiş. Gökyüzü griye dönmüş. Buzullar çatırdamış. Buz tabakaları kırılıp sulara karışmaya başlamış. Koloni büyük bir panik içindeymiş. Kutuplardaki büyük ısınma nedeniyle buzullar hızla eriyor, yaşadıkları alan küçülüyor, bazı penguenler ne tarafa kaçacaklarını bilemiyormuş. Lider penguen, yaşlı ve bilge Boro, herkesi bir araya toplamış. "Herkes sakin olsun, buzullar çözülüyor ama soğuk bölgeler hala var. Oraya ulaşmalıyız. Ama nasıl?" Büyük sessizlik olmuş. Herkes birbirine bakmış. Kimsenin bir fikri yokmuş. Çünkü yollar kaybolmuş, buzullar parçalanmış, denizin ortasında sıkışıp kalmışlar. İşte o anda Pico öne çıkmış. Gözü bir kenarda kalan büyük ve düz bir buz kütlesine takılmış. Koşarak üzerine çıkmış ve her zamanki gibi dans etmeye başlamış. Başta herkes onun yine garip hareketler yaptığını sanmış ama sonra bir mucize olmuş, Pico'nun dönüşleri buz kütlesini harekete geçirmiş. Buz, onun dönüş yönüne göre ilerlemeye başlamış. Adeta bir penguen teknesi gibi. Pico hızlandıkça buz da hızlanıyor, yön değiştiriyor, rüzgarla uyum içinde ilerliyormuş. Onu gören diğer penguenler de buz parçalarını atlayarak aynı şekilde dans etmeye başlamışlar. Pico onları yönlendirmiş. "Ritmi hissedin, kanatlarınızı açın, dönerken dengede kalın." Buz üstünde döne döne, dans ede ede, hepsi birlikte büyük tehlikeyi atlatmışlar. Saatler süren yolculuktan sonra yeni bir güvenli buz adasına ulaşmışlar. O günden sonra herkes Pico'ya hayran kalmış. Onun farklılığına saygı duymaya başlamışlar. Eskiden alay eden penguenler özür dilemiş. Bilge Boro onu kürsüye çağırmış. "Bizi kurtaran ayaklar değil, fikirlerdi. Sen farklıydın ama farkın mucize oldu. Artık her yılın bu zamanında Pico günü ilan ediyorum."
Ve her yıl o gün bütün penguenler sahilde toplanıp Pico gibi dans eder olmuş. Dans artık sadece eğlence değil, özgürlüğün, cesaretin ve farklı olmanın sembolü olmuş. Ve Pico, o hala her sabah güneşi bekler, buzun üstüne çıkar ve kalbindeki müziği buzullara taşırmış. Çünkü o artık sadece bir penguen değilmiş. O kutbun kahramanı, dans eden mucizesiymiş. Küçük penguenin büyük dansı burada bitti. Ama seherli alemde nice hikayeler sizi bekliyor.